Чир-чӗртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Ҫакна аслӑ ӑрури ҫынсем те, ҫамрӑксем те ӑнланаҫҫӗ. Кунсеренех сыхлӑх эмеле ярас текенсен йышӗ ӳсет. Вӗсем валли республикӑра тивӗҫлӗ майсем йӗркелеҫҫӗ. Паянхи кун пӗр чӑрмавсӑр вакцинациленме пулать. Шупашкарти иккӗмӗш сыватмӑшра кулленех вакцина тӑвас текенсене йышӑнаҫҫӗ. Сыхлӑх эмелӗ ярас текен кашни ҫынах малтан терапевт патӗнче тӗрӗсленет, сӗнӳ-канаш тата ирӗк илет. Прививка тӑвас текенсем сыватмӑшсен регистратури урлӑ, пӗрлехи пулӑшу порталӗ урлӑ та ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Василий Моисеев хӑрушӑ чир пирки чылай вуланӑ, тӗпченӗ. Сыхлӑх эмелне тӑвас умӗн те чылай хыпарпа паллашнӑ вӑл. Чирлес килмест, канма каяс теп. Ҫавӑнпа унта темле штамсемпе ерес килмест. Хама чирлес, хамӑн чирлес килмест и ҫемьене чирлеттерес килмест. Мӗнле майпа ҫырӑннӑ эсир вакцинаци? Ҫырӑнман. Килтӗм те регистратурӑра каларӗҫ вакцинироваться том пулать тесе. Липатовсен ҫемйи те хӑйсене чир-чӗртен сыхлас тӗллевлӗ. Пурӑнас килет теҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр йывӑр чирпе аптраса кӗрӗшнӗ хыҫҫӑн вакцинаци тӑвас ыйту вӗсене иккӗлентермен. Вырӑнта сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтернисӗр пуҫне сыватмӑшра предприятисене е вырӑна тухса ҫӳрекен икӗ мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Пирӗн медицина организацинче прививка пуҫланнӑранпа ултӑ ҫын яхӑн прививка турӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫынсем ӑнланаҫҫӗ, коронавируспа чирленӗ пулсассӑн та вирус ҫӗнӗрен ылмашӑнса урӑхланса килет. Ҫавӑнпа та прививка тумасӑр хамӑра хамӑр ҫӑлма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн прививка кабинечӗсем кунӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Кам вакцина тӑвас килет, пурне те йышӑнатпӑр. Кашни ҫынна вакцинаци туни ҫинчен электронлӑ паспорт параҫҫӗ. Вӑл патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗн сайтӗнче вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ульяна Пятакова, Бахтияр Велиев.